Shalom, horas mari kita damang dayang donga sa porsyo di bagasan buat Tuhan Yesus Kristus pasuk pangusiro tahu kurung pe papa di acara jepek alai mari pola. Adora sopinato la satan debata jumulu hita matanya. Debata para si roha molati basa roha nami Tuhan dia surham nama donga ham. Naik jumulu kami disirai hatam. Uka maroha do pikiran kami bagasa Yesus Kristus matanya kami. Amin. Kita damang dayang donga sa porsyo di bagasan buat Tuhan Yesus Kristus hatan di debata di hita di Rabu tanggal 24 Juni 2020 natar surat di Sada Petrus Sada ayat 10 sono mariro di sini. Hari boto hamudo dada binahen di sere manang perak akan olo buruk upaya nama lua kamu sian ada muna naso marniulai nanti ni amuna sian akka amamuna ido anggo sahat. Kita selalu nak karunga sahabor seon dada binahen di sere manang perak tutu. Alai tumacai argaro hita ditobus Tuhan Yesus Kristus marhite mudarna nadurus dihau pinor silang daktar tuhor marangi sei daktar patudo situ sere manak perak alanido tidok marhite hata ni debata ditikion ima adat naso marniula hasomalan naso marniulai dia mayak ke hasomalan ima nama nopah kagana-gana nama debata honak karta purtibion nama ngula honak kahalum lamun hazahaton naso di halomor rohani debata ido sasitong na ada nasida naso marniulai terungu bima akan namarpu disi akan apa isolat disi ido nadirok namar hite turku jamidata sada Petruso sada ayat 10 alanido nang disosohon tu nasida asa orang benasida mangulahon aka na so di halomon ni rohani debata ala nang ditotong mak dioku di bagas sanguluna tung macai harga situ tuh hape ditobus naeng matutu takas di dada Tuhan Yesus Kristus si baduai naik takas di soba Tuhan Yesus Kristus asa nang manibil benasida siat debata asa unang di dua honasida debata asa unang diutup beaka adat naso marniula soni do nang tuhita saluk na karong asa porsyaon di bagasan multo agar hita ditubus Tuhan marhite dada marhite sere manak perak alai mudar nada durus so tuk taulah hibi akka ulah tradisi adat hasomalan naso marniula asa taago humma akka hasomalan ima hasomalan naso di halomoro ade bata alai negma tak golong gomos hatan di debata doh dala lomone rohan debata dudio bukedeta nomor opara 12 di dolo kadwi silang ni Tuhani samudar sabti judoi Yesus mate disi asa malum diban sudea kagondok rohai dibani tungholong rohaki mida silang di Golgatai upasol ho diriku tusi rupak surgo pardalanaki tapasol hokma dirita tutuhani taholo magumos tuhani ainung ngamate bana di hau binor silang asa malum hita hilala asa malua hita targa humai di bagasan nguluta tasobba jala taulah humalomoni rohani debata tuhat tamatungan hita martangiang hita ale debata jago para sirohana sumurung ido tutu Tuhan tuma cerga rohami ditubuso dada marhite sere manak perak naulo buruki alai mudar durus naik takas ma putar dahami ho Tuhan sipa dua hami alani rupi hami pergugui hami Tuhan asa nang manibil hami sia dalam lomone roham asa totong mahami marsi hoho tua rupamu atau sesa dosa pangaloson nami asa tung talup hami awaron di pas-pasung di bagasat Yesus Kristus matanya kami asyurham sauk malumon roham amin.